Bazalwane, ngiyafisa nje sihloniphe ukufunda kwezwi. Male bashadaba. Luke chapter number 24. Kunamasedaba. Alibashadaba 23 or 24, sorry bazalwane. Uyabaseda basha. Kena masuna mandele beshadaba. Thank you, Jesus. Hey, yeah. 23 verse 46. Amen. Omunye angibambela uPsalms 31 verse number 5. Kuyabashada basi. Thank you, Jesus. U-46 ufundeka kanje. Yebo. UJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Yebo. "Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami." Ngiyacela uphinde, mama. UJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, "Baba, Shaka. ezandleni zakho Thank you, Jesus. ngiyawubeka umoya wami." Yes. Eseshilo lokho wafa. Psalms 31 verse number 5. Ngibeka umoya wami esandleni sakho. Uyangihlenga, Jehova uNkulunkulu othembekayo. Qedile. Baba, busisa ukudla izwi lakho egameni laJesu. Amen. Hallelujah. You may be seated for a short while. Allow me, bazalwane, kafishane nje, just to just give me 5 minutes and then I'll be out of your face, bazalwane. Siyalibonga ithuba esilinikeziwe. Amen. Hallelujah. Now there is something that is happening here at the cross. Now siyababonga abafundisi nabazalwane abafikile bakhuluma phambi kwethu. Sihambano lingubula kwababhubhayo, kodwa kithi lingamandla. Kunento enamandla ekhona ke lapho, ngoba we have done this thing of amazwi ayisikhombisa as a religious thing. In fact, everyone, when they go to iPhasika, they are just going to as iPhasika. Omunye ukhonza kanye nje ngonyaka, kodwa bazalwane, namhlanje bengifisa nje ukuza neperspective edifferent yokuthi into ebalekile ukuthi sithole amandla esiphambanweni. Singatholi into eziningi, kodwa into iyodwa, into ekumele siyithole, amandla. The reason why uJesu walinda ukuze awubeke umphefumulo kwawukuthi kwakukhona into ekwakumele zenzeke, zifezakala. Haya basha, lithi iBhayibheli, uJesu uthi ezandleni zakho. Now ngike ngafunda mina ngelinye ilanga uDavide enikezwa ijudgment. Lithi iBhayibheli uDavide kwathiwa, "Ndoda, ukhethani yokuthi iy'nsuku eziwu-3 noma i-3 weeks noma i-3 years or i-3 months or i-3 years?" I-judgment seyibuyile kuDavide. Le ndoda yathi, "Ngiyayibona ukushawa, kodwa yinye into engiyifunayo, uyokuthi noma ngashawa, kodwa mangashawa ngingekho kuwe." Uthi uDavide mayikhuluma uthi, "Ngincamela ukuwa esandleni sakho, ngoba ngiya-understand ukuthi mangisesandleni kunento engenzeka kangcono." Oh bazalwane, sengiyaqeda. Uthi ukuthi uDavide, "Ngincamela ukuwa esandleni sakho." Lithi iBhayibheli uDavide, ngizophinda, uncamela ukuwa esandleni sakaNkulunkulu, ngoba uyasi-understanda isandla sikaNkulunkulu sinomusa, isandla sikaNkulunkulu sinothanda. Usondela, bazalwane, kunento ekhona esandleni. Bekhona abantu, kodwa uma yena ume wakubamba wakubeka esandleni, kunezinto ezingafiki kuwe. Sondela, bazalwane, sengifuna ukuthandaza. Uyabasha, uthi uDavid, "Ngiyayibona i-judgment, ngiyayibona i-rejection, ngiyayibona yonke into, kodwa khona into engingafuni ukuthi isuke kimi, ukuthi noma ngiwa, kodwa mangingawe esandleni sabantu, kodwa mangiwe esandleni sikaNkulunkulu." Ah bazalwane, akusondelani. Kokugcina, lesi sandla sona, same hand, lithi iBhayibheli lake sake safika kuHezekiya, sathi, "Hezekiya, emathambeni. Awu, lesandla kanti sinjani? Lesandla siyakwazi ukufaka la kungena solution khona. Lesandla sinjani? Lesandla siyakwazi ukufaka la ku-dry khona. Shaya bona abekho labazalwane. Lesandla kanti sinjani? Lesandla lithi iBhayibheli, lesandla samfaka esigodini samathambo omileyo. Lesandla kanti sinjani? Ngisona same sandla uDavide akhuluma ngaso, athi ufuna ukuya kuso, kodwa lesi sandla simfake enkingeni. Awumntaka baba, ngicela ukukutshela ukuthi usesandleni sikaNkulunkulu akusho ukuthi u-immune, ukuthi usesandleni sikaNkulunkulu akuthi ayikho into engeke yenzeka, kodwa esandleni kungcono uma usesandleni noma zenzeka, kodwa kukhona into ekhona. Noma kwenzekani, kodwa usesandleni. Noma kungenzekani. Mina ngangezwa uMoses ekhuluma ethi, "uNkulunkulu ngibonise wena." Sengifuna ukuvala. UMoses wakathi, "uNkulunkulu ngifuna ukukubona, show me your glory." Hayi, wathi uNkulunkulu, "Awukwazi ukungibona bese uyaphila, kodwa kunento engizoyenza, ngizokuthatha ngikufake kimi." Bazalwane, kunendawo kuKristu. Oh, there is a place in Christ. Uma sikhuluma ngesiphambano, sikhuluma ngaleyo nto. Yikho lithi iBhayibheli, bamhlaba hlangothini, kwaphuma amanzi, kwaphuma igazi. Makuphuma lokho, sazalwa thina, sazalwa sibabi, sazalwa sigcwele rejection, kodwa wathi yena ufuna bona laba ababi, athi wakhuluma uNkulunkulu, wakhuluma uJesu, wathi, "Wozani nina nonke enikhathele ningisipho, mina elami ijokwa lilula," ngoba uma sisesandleni, mashakata, isandla somusa, isandla. Ubani owakutshela ukuthi uma usesandleni angeke u-attackwe? Ubani owakutshela ukuthi isandla hayi abasha? Noma si-attackwe, kodwa kunento esiba ne-confidence. We have confidence that he who began the good work, abekho labazalwane, shall surely accomplish it. The Alpha and the Omega, the beginning and the end, the one who starts before. Bathi abanye sebeqedile kanti uyaqala, bathi abanye sebethukile kanti uyaqala, bathi abanye bekurejectile kanti uyaqala. Indoda yamadoda, uZimu, ikutani, indoda yamandla. Uthi, "Ngizokuthatha bese ngikufake kimi." Funa siye la siya khona. Now, into uJesu acareful ngayo esesiphambanweni ukuthi angakhulumi into engekho ezweni, ngoba uyinkinga wena. Wathi wangena kuma trials nama tribulations, uyasuka ezweni. Engathi ngayiphinda le imisikho. Ya, into uJesu wayecareful ngayo yokuthi noma ngathi uyakhuluma, kodwa angakhuluma into ezomsusa. Sanibona bazalwane, nikhona yini bazalwane? uJesu noma eseshayiwe, cabanga umnini mandla wonke, umuntu okade engathumeli ingelosi vele kubhubha umhlaba, kodwa he decided not to speak what was not in the word. He decided not to speak what was not in the word. Now esesiphambanweni, njengoba ekhuluma, ucaphuna lapha encwadini yamaHubo, uthi, "Esandleni sakho ngiyawubeka umoya wami." Uyabasha. Ingabe wena uma ungene ey'nkingeni ucaphunaphi? Inkinga sinabantu abazithembile, abangakhulumi njengoPaul, abathi sithembe yona leyo nto yokuthi uqalile umsebenzi uzofeza. Ithemba lakho mzalwane liphi? Ngoba lithi iBhayibheli, othemba lakhe likumuntu uqalekisiwe, kodwa othemba lakhe likuJehova. Ngeke ngezwa mina uIsaiah ekhuluma athi, "Those who trust upon the Lord, they renew their." But the Lord will help us. I have so much in my spirit. But today we will help someone because the power of the cross. The power of the cross. In fact, when we come to the Passover, we are saying we sikhomba inxeba lokuthi leli nxeba leli elanziwa more than 2000 years ago, nami enginesono ngazalwa ngingafanele, ngazalwa ngenziwa ofanele. Uthi, "Unto thy spirit I commit my spirit, unto thy hands commit my spirit." Secondly, what we get from this verse is that Jesus had to fulfill an assignment. Jesus had to fulfill an assignment. Now we must understand ukuthi in the cross there were things that were freely given unto you. So when I say freely given, the devil thought if he gave Jesus rejection, he would ubengamsusa esihlalweni. The devil thought if he gave uJesu shame, because he gave him rejection, he gave him shame, and he just ithini leli gama dulisho, chastise. So now he did not understand yokuthi when all these things were given unto him, he was actually collecting victory. But because you must understand, as I close, in the olden days, when a king has victory over a land, he would take ama accolades of that king. Oh, come on, bazalwane, sengiyathandaza. Come on, come on, bazalwane. Sengiyathandaza. He would take ama accolades aleyo nkosi. Uma efike eLehi, for instance, kukhona inkosi ebusayo bese ayihlule. That is why God is a God that is terrible in battle. That is why our God, He is a multi-breasted God. Lithi iBhayibheli ingubo yakhe iyalisibakela ithempeli, isibela kanjani? Ngoba it's the victories that He has accumulated. It's the victories athe mengena endaweni wasithola. So when Jesus was on the cross, ne-rejection wathatha umqhele wayo wathi, "Ngiyakuthatha ngikubeka mina," ne-poverty wathi, "Ngiyakuthatha ngikubeka mina," wathi, "Ne-shame ngiyayithatha ngiyibeka kimi." That is why Jesus had to go to the cross, so that He can get the accolades of your weakness, the accolades of your poorness, of your poverty, of your shame, of your depression. UNkulunkulu wayithatha ezulwini wabeka kuyena. He attained the accolades. Touch your neighbor. Tell him that uJesu, He attained the accolades. UJesu, He attained them at the cross. In other words, ayikho into enemvumo yokuthi sihlule. Animzwanga yini encwadini kaLuka athi kuyena zonke izinto, all things are possible in Him? There is no failure in Him. There is no failure. Athi, 10,000 may fall on my right, 20,000 may fall on my left, but I know my Redeemer lives. Uzongihlenga. I know my Redeemer lives. Asukuma. Asukuma. I know. I know. That is why uJesu uyathuka mase siphambanweni ebona inkosi imfulathela kanti assignment yayingakaqedwa. Hayi abasha. Hey abase. Noma njengoba ezothi, "Eli Eloi lama sabakatani. uNkulunkulu ngishiyelani?" Kwakuyi-assignment nayo, ngoba uthi uNkulunkulu embheke emngcweleni bakhe, wangambona endaweni akuyo, wangasamboni la embeke khona. Uyabashadaba ezandleni zakho, yawubeka umphefumulo wakho. UJesu wawubeka ukuze mina nawe sibe nenkululeko. UJesu wawubeka ukuze mina nawe singabe sahlushwa izinto. Uhluphekela kangaka kanti uJesu wawina. When he said it is finished, as I close, the Greek term says tetelestai. When we masi interpret, lithi le hubo le lithi it is paid in full. Touch your neighbor, tell your neighbor, it is paid in full. Oh, yonke into, ngamanye amazwi, the penalty of death was taken away, the penalty of sin was taken away. Ah, ubuhlungu bonke singabuzwa uma thina sibuye, asikhathazeki ngoba he won the battle. He said, "Tetelestai, it is finished, it is paid in full."